Mas lub sij hawm ntxiv yav tom ntej no peb yuav los kawm mloog Vajtswv txoj lus ua ke, mas hnub no kuv yuav qhia ib zaj pub rau peb sawv daws tau kawm tau mloog npaj lub ntsiab lus hais tias yog peb zais kev txhaum tseg cia rau hauv peb lub neej peb yuav tuag tiag. Peb thov Vajtswv ntuj ua ntej. Tswv Yexus, hnub no peb yuav los kawm txog koj tej lus uas tseem ceeb heev rau tshwm sim yav tag los lawm thiab tseem niaj hnub li no muaj mus lawm yav tom ntej. Thov Vajtswv koj tus Ntsuj Plig uas tus qhib peb sawv daws lub siab lub ntsws coj peb txoj hau kev kom peb yuav kawm cim thiab nco thiab peb yuav khaws tau koj txoj lus cia rau peb lub siab hnub no. Thov koj qhib me nyuam lub qhov ncauj kom muaj tswv yim hais koj tej lus tseeb meej thiab yooj yim to taub pub rau peb sawv daws hnub no. Thov koj pab pub rau peb ib tsoom phooj ywg Hmoob cov nyob Nplog teb, Thaib teb, Phab Mab, Suav liab, Nyab Laj teb chaws tim ub. Ntau thaj tsam lawv txom nyem heev, thov koj nrog nraim lawv sawv daws nyob hnub no thiab ua lawv txoj hau kev. Thov koj pab tej nom tej tswv kom hlub peb haiv Hmoob txhob ua phem rau peb cov Hmoob sawv daws. Koj qhuab qhia ntaus kom peb cov Hmoob yuav muaj sij hawm txom nyem txaus tig los nrhiav los cuag los ntseeg koj ua ntej koj yuav rov qab los. Peb tuaj nyob luag teb luag chaw thov koj pab kom peb txhob hnov qab koj, peb muaj noj muaj haus kom peb nco ntsoov ntseeg koj, kom pab peb cov tub cov ntxhais tej me nyuam kom tsim txiaj thiab txhob ua neeg phem tsis zoo tawm tsam koj. Es thov koj foom koob hmoov thiab nrog nraim peb nyob tag kis sawv ntxov no, peb thiaj tuav Yexus Khetos lub npe thov. Amees. Yog leej twg muaj Vajtswv txoj lus lawm peb nthuav saib nyob rau ntawm phau ntawv Yauxuas tshooj 6 nqe 15 mus txog rau nqe 20 ua ke. Phau ntawv Joshua lossis Yauxuas tshooj 6 nqe 15 mus lawm yav tom ntej. Peb nthuav saib Vajtswv txoj lus nyob rau ntawm phau ntawv Yauxuas lossis Joshua tshooj 6 nqe 15 mus txog rau nqe 21 ua ke. Phau Hmoob Dawb nyob rau ntawm sab 191. Joshua lossis Yauxuas tshooj 6 nqe 15 los mus txog rau nqe 21 ua ke. Vajtswv txoj lus phau qub nyob rau ntawm phau Yauxuas lossis Joshua tshooj 6 nqe 15 los mus txog nqe 21 mloog, kuv yeej nyeem pub rau peb sawv daws tau mloog ua ke hais li no. Hnub xya lawv sawv ntxov mus ncig lub moos xya lwm, tib hnub ntawd lawv ncig lub moos xya lwm. Thaum lawv ncig lwm xya tag, cov pov thawj tab tom yuav tshuab raj. Yauxuas kom nws cov tub rog cia li qw nrov nrov, nws hais tias, Tus Tswv twb muab lub moos no cob rau nej lawm lauj, nej yuav tsum ua kom lub moos no thiab ib puas yam tsav puas tsuaj tag huv tib si, tus Tswv thiaj li yuav tau ntsej muag. Nej tsuas tseg kiag tus niam ntiav uas npe hu ua Lahaj thiab nws tsev neeg uas nyob hauv nws tsev xwb, rau qhov nws zais peb ob tug tub tshuaj xos. Tiam sis nej yuav tsum ceev faj, tsis txhob nyiag ib yam dab tsi uas Vajtswv twb kom peb muab rhuav huv tib si lawm. Yog nej nyiag tej ntawd nej yuav ua rau cov neeg Yixalayees tsim muaj kev kub ntxhov. Tej nyiaj tej kub thiab tej cuab yeej uas yog tooj dag lossis hlau, tej ntawd yog tus Tswv tug, nej yuav tsum muab tej ntawd coj mus cia rau hauv tus Tswv lub txhab. Cov pov thawj txawm tshuab raj, thaum cov tub rog hnov lub suab raj nrov, lawv txawm qw nrov nrov ces lub moos ntawd tej ntsa yeej cia li zuav zog rau hauv pem teb. Cov tub rog sawv daws txawm nias tsis mus rau hauv lub moos thiab txeeb kiag lub moos Yelikaus. Lawv xuas ntaj tua tej poj niam txiv neej, tej me hlob me yau, tej me hlau lus hlua, me nyuj me twm, me yaj me tshis tag nrho tib si pov tseg. Hnub no kuv yuav los mus qhia pub rau peb sawv daws tau kawm tau mloog tsis txog hais tias yog peb zais kev txhaum tseg cia rau hauv peb lub neej peb yuav tuag tiag. Tsis yog tuag sab cev nqaij daim tawv no xwb, tiam sis yuav tuag sab ntsuj plig ib hnub tom ntej no muaj. Zaj no tshwm sim los rau lub sij hawm tom qab Mauxes tau coj cov neeg Yixalayees mus txog rau tej suab puam lawv yuav nkag mus rau teb chaws Kana-as. Ntau zaus cov neeg Yixalayees peb nyeem Vajtswv txoj lus lawm ua rau peb thim kawg nkaus li thiab. Tos Vajtswv rau txim rau lawv los lawv yeej phem kawg nkaus li thiab. Yog peb yog lawv los ntshe peb yeej zoo tib yam li lawv thiab ntag. Vim rau qhov peb nyob tiav ntau zaus peb xaiv thawj coj, peb xaiv xib hwb, xaiv tus coj peb thiab xaiv pawg ntseeg thiab txhua yam txhua tsav tib si li. Yog li lub sij hawm ntawd peb pom tsis txog, peb xav txog Mauxes lub neej ntau zaus peb tu siab kawg nkaus li nrog Mauxes thiab. Cov neeg Yixalayees chim heev lawv nqhis dej tsis tau dej haus. Lawv yuav muab Mauxes ntaus lawv khiav rov qab ywm Vajtswv ntau yam ntau tsav. Vajtswv twb hais kom Mauxes hais lus rau lub pob zeb xwb dej yuav tawm los, tiam sis vim qhov lawv cem thiab lawv ywm Mauxes kawg nkaus li, Mauxes thiaj li xa ob nyuag qws ob nyuag pas rau pob zeb dej tawm plaws los. Vim txoj kev uas lawv cem thiab vim qhov uas yuav ua hauj lwm lub siab nyob sab cev nqaij daim tawv no, Mauxes thiaj li tau ua li ntawd. Vajtswv chim siab heev rau Mauxes. Vajtswv thiaj, Mauxes, kuv kom koj hais lus rau lub pob zeb xwb, tiam sis koj tau nplawm lub pob zeb li ko lawm, kuv yuav tsis pub koj mus txog teb chaws Kana-as, lub teb chaws uas puv npho li sib ntab, kev txaus zoo ib puas yam tsav nplua mias. Koj lub qhov muag yuav pom xwb, tiam sis koj txhais ko taw yuav mus tsis txog. Tu siab kawg, tom qab ntawd Mauxes paub hais tias nws yuav mus tsis txog, nws thiaj li tau xaiv Yauxuas lossis Jasua los ua tus coj kev. Yog li ntawd tom qab no Vajtswv thiaj li cia Mauxes pom xwb, Vajtswv coj Mauxes mus lawm lossis Mauxes tuag lawm. Yog li ntawd thiaj li mus tsis txog, Yauxuas thiaj los coj lawv kev lawv hla tus dej Yauladees mus sab tid thiab lawv thiaj li mus pib tua thiab pib txeeb teb chaws Ka na-as, lub teb chaws Vajtswv muab cob rau lawv. Hnub no peb yuav los mus kawm txog ob peb yam tseem ceeb heev, tiam sis hnub no peb yuav tsis los mus kawm, peb xav tsis thoob txog vim li cas Vajtswv ho yuav kom cov neeg Yixalayees thaum Yauxuas coj lawv kev mus ntawd. Peb tau pom ntsis txog Yauxuas coj lawv mus tau hnov moo txog lub moo Yelikaus ntawd muaj ntsa yeej loj heev thiab siab heev thiab lawv yuav mus ntaus mus tua tsis yeej li. Yog li ntawd xav rau sab cev nqaij daim tawv lawv yuav mus tua tsis tau ib zaug li. Peb pom ntsis txog thaum Yauxuas xa, thaum Mauxes xa 12 tug tub tshuaj xo mus ntsuam xyuas ib cheeb tsam teb chaws Ka na-as ntawd xwb, lawv 12 leeg nyob rau 12 xeem, ib xeem mus ib tug ntawd lawv rov qab los muaj 10 leej hais tias, Mauxes lauj, tseg txhob mus txeeb txhob mus ntaus lub teb chaws ntawd xwb. Muaj txhij muaj txhua kev vam meej muaj txhua, tiam sis cov neeg ntawd loj kawg nkaus li, xam lawv rau peb mas peb zoo li koob ho lawv zoo li neeg, lawv loj kawg nkaus li, tsis txhob mus txeeb, txeeb tsis tau kiag li. Tshuav Yauxuas lossis Yauxuas thiab Kalev nkawd ob leeg thiaj li hais tias peb muaj Vajtswv, peb mus ntawm peb tus Tswv lub npe, peb yuav tsum mus txeeb tau xwb xwb li. 10 leej ntawd puav leej nrog cov neeg Yixalayees tawm hauv teb chaws Iziv tuag tag tib si nyob tiaj suab puam. Yog li ntawd tsuas tshuav Yauxuas thiab Kalev nkawd ob leeg uas yog loj hlob nyob rau Iziv teb chaws, loj hlob nyob rau Ka na-as teb chaws thiaj mus txog rau Vajtswv lub teb chaws uas Promised Land nkaus xwb. Ntau zaus nej mloog peb ib txhia xib fwb laus qhia Vajluskub lawv hais tias ntseeg npaum nyuj cev plaub ces mus tau npaum nyuj txwm kub xwb na, ces nej txawm tias kuv ntshe tsis khwv thiab lauj, yog li os. Ntseeg npaum nyuj cev plaub ne txog thaum kawg mus npaum nyuj txwm yuav kub xwb ces ntshe tsis khwv li lauj. Thaum kuv mus txog Pha Kheb peb muaj ib nyuag kwv tij neej tsa Hmoob Lis quav yeeb thiab tias, o yau, txiv ntxawm lauj, yog neeg quav yeeb zoo li kuv thiab ces peb cov Hmoob Lis no coob thiab, yog ntseeg npaum nyuj cev plaub mus tau npaum nyuj txwm kub xwb ces ntshe kuv tsis khwv ces rov qab mus ua dab xwb lauj. No ces yawg tsis khem ntseeg Vajtswv na. Lub ntsiab lus tseem ceeb peb cov xib fwb laus thaum ub yog qhia tsis yog. Lub ntsiab lus tseem ceeb yog lawv hais txog tias mus coob npaum cov neeg Yixalayees rau tiaj suab puam yuav nkag rau Vajtswv lub teb chaws tuag tag mus rau hauv txog thaum kawg dim Yauxuas thiab Kalev nkawd ob leeg xwb no. Peb yuav mus ib hnub lawm yav tom ntej mus rau Vajtswv lub ntuj ceeb tsheej, kuv cia siab tias yog peb mus npaum nyuj cev plaub peb yuav tshwm huv tib si saum ntuj ceeb tsheej, vim peb mus txawv cov neeg Yixalayees mus. Peb rau siab ntseeg peb yuav tsis yog tias tshwm ob leeg xwb. Yog tshwm ob leeg xwb ces xyov peb cov xib fwb no pes tsawg leej qualify li os. Yog vim zoo li no, peb yuav tsum rau siab ntseeg, tsis yog peb cia siab rau cov xib fwb ib txhia tej lus qhia lossis zoo li cov neeg Yixalayees. Lawv mus txog rau teb chaws Ka na-as lawm lub moo Yelikaus moo nrov heev li. Yog li ntawd Yauxuas thiaj li tau xa ob tug tub tshuaj xo nkag mus ua ntej mus ntsuam xyuas saib lub moo ntawd zoo li cas. Vajluskub qhia txhua txhua hnub thaum yuav tsaus ntuj, cov neeg nyob rau hauv moo Yelikaus ntawd muaj tub rog coob, lawv yuav tsum los kaw kiag lub ntsa yeej lossis lub gate ntawd ua ntej hnub yuav poob qho. Txhua txhua tus yuav tsum los liaj los teb kom txog sij hawm lawv yuav kaw tib si li. Ob tug tub tshuaj xo thiaj li nkag mus thiab txog thaum caij ntawd nkawd thiaj li nkag nrog lawv raws mus ua ke rau hauv. Muaj neeg mus tshab tau rau cov thawj coj hais tias cov neeg Yixalayees cov tub tshuaj xo tuaj nkag hauv lawm. Lawv thiaj li nrhiav ceev heev li. Yog li lub sij hawm ntawd lawv nrhiav nrhiav, ob tug tub tshuaj xo hnov hais tias lawv tuaj nrhiav lawm, nkawd thiaj li nkag kiag mus rau tus niam ntiav uas lub npe hu ua Lahaj no, nkawd thiaj mus hais rau, mus nkag rau hauv, nkawd thiaj tias, yog koj zais wb thiab koj pab wb cawm dim zaum no, txog thaum peb los txeeb nej lub teb chaws no, nej lub moos lub zos no, wb yuav cawm kom nej uas koj thiab koj tsev neeg dim tsis pub koj tuag. Nws thiaj muab ob tug tub tshuaj xo zais kiag rau txheej tsev sab saud, thiab txog thaum kawg lawv tuaj nug tias, Lahaj, koj puas pom ob tug tub tshuaj xo Yixalayees? Nws yog tias, pab tab kuv pom thiab los mas, tiam sis yog qhov dhau plaws lawm, nej khiav khiav raws nej yuav tau xwb ne. Lawv khiav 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 mus nrhiav tsis pom ces lawv rov qab los lawm. Yog li ntawd nws thiaj li muab hlua dauv nkawd raws mus sab nraud, nkawd thiaj rau Lahaj tias, Lahaj, txog hnub peb los ntawd koj muab ib txoj kab ntaub liab tso ntawm koj lub qhov rai ntawd tshwm sab nraud peb thiaj paub los cawm koj na. Yog li ntawd nkawd thiaj li tau hais li ntawd thiab nkawd cog lus tseg rau Vajtswv thiab rau Lahaj li ntawd, nkawd thiaj rov qab mus qhia rau Yauxuas paub, Yauxuas lawv thiaj li tuaj. Vajtswv hais rau Yauxuas tias, Yauxuas, lub moos Yelikaus kuv muab cob rau nej txhais tes lawm. Yog li ntawd, xya hnub tom ntej no nej ua raws li kuv hais xwb ces nej yuav yeej xwb xwb li. Mloog zoo zoo os. Vajtswv hais rau Yauxuas tias, koj cia li nrhiav cov pov thawj hlob los kwv Vajtswv lub Phijxab lossis txoj kev cai koom nqe. Yog li ntawd kom ib pab tub rog ua ntej, pab thib ob yog cov pov thawj uas tshuab raj tshuab ke, pab thib peb no yog cov kwv Vajtswv txoj kev cai koom nqe ntawd, thiab pab thib plaub rov qab yog ib pab pov thawj thiab, cov uas high priest ua Vajtswv hauj lwm nyob rau hauv Vajtswv lub tuam tsev ntawd. Xya hnub tom ntej no mas, hnub thib ib nej mus tshuab raj tshuab ke rov qab mus ncig ib lwm rov qab los zaum xwb, pw rov qab los pw so. Hnub thib ob mus ib lwm rov qab los so. Hnub thib peb, thib plaub, thib tsib, hnub thib rau ua tib yam nkaus, tab sis hnub thib xya ntawd nej ncig lub moos nco ntsoov ncig rau lwm ces lwm thib xya os, ces nej mam li qw nrov nrov thiab nej mam li tshuab raj tshuab ke ces thaum ntawd kuv muab lub moos cob rau nej ntag. Yog li ntawd Yauxuas thiaj hais pub rau cov neeg uas nrog Yauxuas thiab cov tub rog tag tib si li. Mloog zoo zoo nqe thib ib yuav tsum mloog Yauxuas lus, Yauxuas hais tias, yog kuv tsis hais kom qw nej txhob qw na. Nqe thib ob, nco ntsoov nej mus cawm tus poj niam uas yog tus niam ntiav Lahaj ntawd thiab nws tsev neeg txhob tua ib tug li. Yog peb nyeem mus rau tshooj 7 tshooj 8 peb yuav pom hais tias tus poj niam Lahaj no, Vajtswv tseem cia nws thiab nws tsev neeg nyob los txog niaj hnub nim no nruab nrab hauv cov neeg Yixalayees vim nws tau cawm ob tug tub tshuaj xo xwb. Peb xav tsis thoob vim li cas Vajtswv lo lus cog tseg ntawd yuav nyob ntev ua luaj li. Xav tsis thoob vim li cas tus niam ntiav twb tsim nyog muab nws tua pov tseg, tiam sis Vajtswv hlub kawg nkaus vim nws hlub Vajtswv haiv neeg xwb, tus neeg phem npaum li cas los xij peem. Nqe thib peb, Vajluskub qhia tias txhob nyiag ib yam dab tsi nyob rau hauv lub moo Yelikaus li, vim tej nyiaj, tej hlau, tej tooj dag, tej ub tej no puav leej yog Vajtswv tug. Peb tsis to taub tias vim li cas tej nyuag khoom tub sab tau los Vajtswv ho coj mus cia rau hauv Vajtswv lub txhab nyiaj. Peb yuav tsis kawm txog vim li cas ua cas ho yuav tsum kom mloog Yauxuas lus, txhob qw ua raws li Yauxuas hais xwb. Peb yuav tsis kawm ntsis txog tus poj niam Lahaj no lub neej. Peb yuav tsis kawm ntsis txog tej tooj dag tej ub tej no, tiam sis peb yuav los mus kawm txog hais tias mus Yauxuas hais tias txhob nyiag ib yam dab tsi nyob rau hauv lub moo Yelikaus hnub no ua ke. Yog li ntawd txog thaum kawg lawv thiaj li ua raws nkaus li Vajtswv hais thiab Vajtswv thiaj li muab ob lub moo ntawd cob rau lawv thiab Vajluskub qhia hais tias thaum lawv tshuab raj tshuab ke zaum kawg lwm thib xya thiab mus Yauxuas kom lawv qw nrov nrov ntawd, lub moo ntawd cia li ntsoog ntxaws thiab zom pes zaws los mus thiab lawv cia li nkag mus tua hlais caj dab thiab tua tus vaj ntxwv hauv thiab tej tsiaj tej txhu ib puas yam tsav tuag tag, tab sis tsuas cawm Lahaj teb tsev neeg nkaus xwb. Kuv cov me nyuam mus kawm Vaj Lug Kub Amelikas mas lawv mus Sunday school ces lawv txawm tias txiv, koj puas paub tias lub moo Yelikaus ntawd cov ntsa yeej tuab npaum li cas thiab loj npaum li cas? Kuv tias peb kawm Vaj Lug Kub peb kuj tsis tau xeem cai rau zaj nyuag ko, tsuas Vaj Lug Kub tsuas qhia tias tuab heev loj heev no xwb, kuj tsis ntshua tias nws yuav pes tsawg mev pes tsawg ub pes tsawg no. Ua nej mus kawm ne kuj hais li cas? Lawv hais tias xyov kawm tseeb los tsis tseeb, me nyuam yaus los piav txawv tsawv rau kuv mloog thiab. Kuv piav rau peb mloog, yog muaj tseeb li lawv hais mas peb kuj xav tsis thoob thiab na. Lawv tias txiv, peb mus kawm Sunday school lawv hais tias tus ntsa yeej hauv Yelikaus ntawd tuab nkaus ib yam li ib lub luj fais yim xuj lawm txiv, nws qhov tuab xwb os, ho qhov siab muab 40 lub luj fais yim xuj sib teeb rau saum ub, nws siab li cas ces siab li ntawd ntag na. Rau qhov Yelikaus nyob ntawm ib lub roob thiab os, ces yeej tsim nyog zoo li ntawd thiab. Yog tuab npaum lub luj fais yim xuj lawv muab av thiab muab pob zeb los mus sib puab ua ke xwb, leej twg yog neeg yuav mus tsoo tau? Yog siab npaum 40 lub luj fais yim xuj sib teeb rau saum ub lawm, leej twg yuav los mus tsoo tau? Yog hais sab cev nqaij daim tawv no. Yog muaj tseeb raws li ntawd tiag ne, yeej ua tsis tau ib zaug li, noj cas Vajtswv ua nkaus xwb xwb li. Yog li ntawd lawv thiaj li txeeb tau thiab ntaus tau lub moo Yelikaus tag, tiam sis lawv tau ob peb hnub tom qab tshooj 8 tshooj 9 mus lawv thiaj li mus ntaus lub moo A-is pem toj. Yog li lub sij hawm ntawd lawv thiaj li mus lawm yav pem toj me ntsis. Thaum ntawd Yauxuas hais rau lawv hais tias, mus ntaus lub moo A-is rov yav pem toj me ntsis ces yav tsis muaj yeeb ncuab coob pes tsawg ces peb txhob xa tub rog mus coob coob li, es peb xa li ntawm ib ob txhiab leej mus xwb ces tau lawm. Yog li lawv thiaj li ua raws li ntawd. Yog li ntawd lawv thiaj mus ntaus lub moo A-is kiag no na, hais tias tib hnub ntawd lawv cia li tuag kiag 36 tus tub rog na. Vajtswv yeej pov hwm tsom kwm saib xyuas protect Vajtswv cov neeg tsis pub tuag ib tug li os, tiam sis ua cas mus ntaus A-is na has tuag kiag 36 leej. Thaum ntawd Yauxuas paub tias dab tsi txawv txav nyob rau hauv lawv nruab nrab lawm xwb ntag. Yauxuas hnov kiag li ntawd xwb, Vaj Lug Kub qhia hais tias Yauxuas cia li los rua tej khaub ncaws no thiab cia li los quaj qw thiab thov caug ntawm ntug cub thiab thov Vajtswv tias, Vajtswv, leej twg ua txhaum thiaj tuag 36 leej nyob rau pem tshav rog? Vajtswv teb Yauxuas tias, Yauxuas, hauv nruab nrab nej muaj ib tug ua txhaum lawm na. Yog li ntawd, Vajtswv thiaj tias tag kis kaj ntug koj cia li ceeb toom xa xov mus rau 12 xeem neeg Yixalayees tuaj sawv ua kiaj zias ntawm koj xub ntiag. Nug saib leej twg ua txhaum cia li muab tus ntawd tua pov tseg xwb nej thiaj li yuav mus ntaus yeej. Yauxuas thiaj li tau hu tag nrho 12 xeem neeg tuaj sawv huv tib si ntawm xub ntiag. Nug xeem tod los tsis muaj, nug xeem tod los tsis muaj, nug xeem kawg los mus rau xeem Yudas thiaj li muaj ib tug thawj rog lub npe hu ua Akas nyob nruab nrab hauv lawm. Akas tus no, nws thiaj li tias, Ob, Yauxuas lauj, miv yog tus no tau ua txhaum lawm tiag lauj thaum peb mus ntaus lub moo Yelikaus ntawd. Nws tias, Koj ua txhaum dab tsi lawm? Koj cia li qhia tseeb tseeb pub rau kuv saib koj ua txhaum yam twg. Nws thiaj li hais tias, Yauxuas lauj, miv yog tau ua, tau nyiag peb yam tseem ceeb heev. Qhov thib ib, miv yog tau nyiag 200 xekees nyiaj. Kuv nug cov paj tsab, cov paj tsab, 200 xekees ntau npaum li cas? Kuv tsis paub thiab, xyov yog puas tsawg no ces peb tsis paub thiab lauj. 200 xekees yeej ntau tsawv ntshe zoo li 200 npib nyiaj tej ntag. Tom qab ntawd nws hais tias kuv nyiag tau ib daim kub thiab. Tom qab ntawd qhov thib peb kuv nyiag tau ib lub tsho loj loj zoo nkauj heev. Yauxuas tias, Akas, koj muab zais cia qhov twg lawm cia li qhia kuv saib. Akas tias, Koj mus tshawb tom kuv lub nyuag tsev ntaub tau kuv muab kaus rau hauv qab, txag hauv qab tsev ntaub ntawd. Txib kiag tub rog mus khawb tam sim tau nqa kiag los tam sim tso kiag ntawm Yauxuas xub ntiag. Yauxuas tias, Akas, koj poj niam me nyuam nyob qhov twg txheeb los ntawm no saib. Tub mab tub qhe nyob qhov twg, tsiaj txhu nyob qhov twg, nqa los kom tag ntawm peb xub ntiag no. Coj los tag nrho tib si. Thaum ntawd Yauxuas cia li tias, Akas, coj koj thiab koj tsev neeg mus tom lub nyuag vos hav tod seb. Coj mus txog rau tod, Yauxuas cia li hais rau cov neeg Yixalayees tag nrho tib si hais tias vim Akas tus no nws tau ua txhaum lawm, Vajtswv thiaj li tsis foom koob hmoov rau peb, peb txhua tus cia li khaws pob zeb ntaus nws tsev neeg, cov tub mab tub qhe tsiaj txhu kom tuag tag nrho tib si rau lub vos hav no. Lawv thiaj li muab Akas tsev neeg, tub mab tub qhe tsiaj txhu ntaus pob zeb tuag tag nrho tib si hnub ntawd. Tom qab ntawd lawv mam li mus ntaus rog yeej mus rau lwm thaj tsam lawm. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, hnub no peb yuav los mus tham ntsis txog kev zais kev txhauv cia rau hauv peb lub neej peb yuav zoo li cas. Vajtswv txoj lus tau qhia tseeb pub rau peb ntawm los Vajtswv txoj lus. Yakaunpaus tshooj 4 nqe 17, Vajtswv txoj lus qhia hais tias tus uas paub ua zoo tiam sis nws ho tsis ua zoo tus ntawd muaj txim. Loos tshooj 6 nqe 23 qhia tias nuj nqis ntawm kev txaug kev txhaum ntawd yog kev ploj kev tuag. Nco ntsoov kev ploj kev tuag muaj ob yam, ib yam yog vim peb yog noob txaug neeg txhaum los ntawm Adas thiab Evas. Yog li ntawd peb yuav tuag sab ntsuj plig sab cev nqaij daim tawv vim tsis ntseeg Tswv Yexus. Qhov thib ob, peb yuav tuag sab cev nqaij daim tawv tib yam nkaus yog peb tsis mloog, peb pheej lob kev txhaum los mus ua lossis zais kev txhaum tseg cia rau peb lub neej. Mathais tshooj 5 nqe 37, Tswv Yexus qhia tias qhov twg yog nej teb hais tias yog, qhov twg tsis yog nej teb hais tias tsis yog, yog nej hais tshaj ob los no yog los ntawm dab Ntxwg Nyoog los nkaus lawm xwb. Vim li no Vajtswv txoj lus thiaj qhia kom peb ceev faj kawg nkaus li. Ib pawg ntseeg ib lub local church, ib pab ib lub koom haum twg los xij peem, yog xib fwb ua yeeb ncuab rau kev txwj laus, kev txwj laus ua yeeb ncuab rau xib hwb, cov member ib leeg ntxub ib leeg, vim tej kev sib ntxub no zoo nkaus kev txhaum nyob rau hauv lub neej lawm, Vajtswv yuav tsis foom koob hmoov rau nej pawg ntseeg zuj zus ib hnub mus lawm yav tom ntej. Cov niam tsev los tib yam nkaus, nej ncauj loj ncauj ntau, ncauj puas suav khawv rau ub rau no, tsuas pom plaub ntug tshwm rau ub rau no, tsuas pom sib tham thaum laj xav es yws tus ub yws tus no es tos no tos no xwb, plaub ntug txhoob qhov txhia chaw hais tias nws niam pog ncauj loj ntawd qw li tod tuaj hais li no txav tuaj. Thaum no yuav muaj teeb meem tuaj, nej yuav sib ntxub sib ntxaug vim tej kev phem nyob hauv lub siab, tej uas yus hais kom zoo yus siab, tej no yuav ua kev txhaum nyob rau yus lub neej thiab Vajtswv yuav tsis foom koob hmoov rau nej. Pawg ntseeg twg yog tsis txawj siv Vajtswv cov nyiaj lam coj mus siv yam nrog pes dig, nyiag mus siv ywj siab, siv yam tsis tau txhawb ntawm rau sawv daws, nyiag coj mus siv, qiv coj mus siv tsis them rov qab, txhaum tib yam nkaus li, Vajtswv yuav rau txim rau peb tib yam nkaus ntag. Vajtswv yuav tsis foom koob hmoov rau peb. Tus kev txwj laus twg, tus member twg, tus xib fwb twg nyiag mus ua kev txaug kev txhaum, kev phem kev qias toj nab, Vajtswv ntuj yam tsis ntshai, es xav tias neeg tsis pom rau txij peev, txhaum loj kawg nkaus, Vajtswv yuav cia qhov txhaum ntawd zoo nkaus lub rwj mob tuaj yuav tawg ib hnub tom ntej, Vajtswv yuav tsis foom koob hmoov rau peb. Yuav tsum muaj kev sib raug zoo, kev zam txim, qhia tej ntawd rau Vajtswv ntuj es txhob ua ib zaug li lawm xwb. Tsis ntev tas los lawm no muaj ib tug niam tsev ntseeg Vajtswv yog ib tug thawj coj niam tsev hauv peb cov Hmoob Xia Mes tib yam nkaus nyob rau Amelikas teb no. Tsaus ntuj lawm nws hu long distance tuaj nrog kuv tham muaj ib xuab moos nkaus. Nws hais rau kuv tias xib hwb lauj, muaj kev nyuaj siab dhau hwv, wb yug tau tsib nyuag ntxhais, yug tau ob nyuag tub xwb. Nyuaj siab kawg nkaus, nyuag tub hlob los tseem muaj ntsis ruam thiab. Nyuag tub thib ob mob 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 kawg nkaus li. Ces npaj no ces mob mob ces coj mus hoo mom ces txog thaum kawg ces tsis zoo. Ces mus xyuas niam tais thiab yawm txiv lawv tsis lawb dab lauj. Ces txawm mus raug niam tais thiab yawm txiv nkawd nyuag dab tsis lawb dab ntawd los nrog wb niag me nyuam nyob ces me nyuam cia li pib caij lub fais los mus tsev ces me nyuam cia li pib quaj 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 ces mus txog tom hoo mom los thaj mom kuaj tsis tau ib qho mob li ces nyob tau muaj plaub tsib hnub tod ces tus niam tab tom pw pw tsaug zog thaum tav su ces zov me nyuam ntuj tag hmo sab dhau heev lawm ces txawm ua npau suav pom ib tug tim tsis ceeb tsheej los hais rau tus niam tsev tias, tus niam tsev, koj tus me nyuam ces tsis zoo los lawm, hais rau koj paub, vim rau qhov dab ntxwg nyoog muab nws ntaus sab dhau heev lawm. Yog nws rov qab zoo los los tsis zoo ua neeg nyob, peb yuav coj mus, hais rau koj paub os. Nws tsim dheev los ces muaj 15 nas this xwb ces tom hoo mom hu thau xav los tias tus me nyuam twb tuag lawm no. Ces rov qab thov thov Vajtswv ntuj tau ib nyuag me nyuam tub ntxiv thiab lauj. Ces npaj no ces tus me nyuam ntawd los zoo loj hlob tuaj muaj xya yim lub hli xwb los tsuas pom quaj li quaj quaj thiab quaj quaj txawm tsheej ce fws li lauj. Ces tus poj niam rov tham rau kuv mloog txhij txhua kuv tias, koj pheej tham tag npaum ko thiab nws piav nws tej npau suav tsuas pom tsov caum, tsuas pom tsov tom, tsuas pom nab tom, tsuas pom khiav ub khiav no tsis yeej li lauj. Ua ua no kuv tias ua ntsuas piav tej niag npau suav ko kuv mloog dhau tiam sis piav seb koj txawj kom kuv thov Vajtswv pab rau koj dab tsi xwb, rau qhov tham ntev los xiam nyiaj ntau xwb, kuv muaj hauj lwm lwm yam thiab. Nws thiaj pheej tseem piav tas zog kuv tias tsum txhob hais ntxiv lawm, tham lub ntsiab lus tseem ceeb xwb na. Kuv thiaj tias tsis yog neb ua tej yam dab tsi txhaum es neb tej me nyuam thiaj tsis zoo thiab thiaj muaj mob li ko los? Ua me me thiab los mas xib hwb, ces ho piav kev ntseeg Vajtswv ntxiv thiab lauj. Cov niam tsev uas txawj txawj ua txhaum no mas yog cov paub paub Vajtswv ntau xwb os, tham Vajtswv zaj rau nrog peb cov xib hwb tham mas tsis txawj xaus lus li na. Rau qhov nws xav hais kom peb ntseeg ntseeg nws siab tas ces mam qhia nws lub txhaum rau peb mloog, tiam sis peb xav paub lub txhaum ua ntej peb thiaj paub thov Vajtswv no. Kuv mas ntau zaus kuv yuav thov Vajtswv pab rau leej twg kom zoo mob zoo nkeeg tej mas nws yuav tsum lees kev txhaum thiab qhia nws puas tau ua txhaum tas na. Yog tsis cia li thov Vajtswv yooj yim tsawv mas nws rov qab mus ces Vajtswv tsis foom koob hmoov rau yus lus thov li na. Neb yog niam txiv los tib yam nkaus, yog neb yuav thov Vajtswv pw hmo twg xav tau koob hmoov ntawm Vajtswv, hnub ntawd sib ywm sib ceg, koj noj mov tsis tos kuv, kuv noj mov tsis tos koj, ua ob tug me ntxim ntxub tsawv sib ywm sib ntaus li ub li no no ces txhob los thov ob tug me ntxim ntxub tsawv ntsia tog Vajtswv tsis teb li os. Yuav tsum lees kev txhaum tag, hais lus zoo tag, Yam Kib Laib los hais tias yus sib hais lus zoo siab es tsis chim kua muag tseem los los hais lus zoo lawm ces Vajtswv thiaj teb thiab na. Yog li Vajtswv txoj lus hais nyob ntawm Efexus hais nej tsis zoo siab ua ntej, nej tsis zam txim ua ntej, lub hnub yuav poob qho, sawv dab ntxwg nyoog los ntxeev ntxias rau peb, sawv pw tsheej hmo koj txhob thab kuv, kuv txhob thab koj na. Xav teg poob qab txag xwb lauj. Mas yog li ntawd dab ntxwg nyoog ua ces txawm muaj kev tu siab kev chim siab tuaj mus. Tiam sis Vajluskub qhia kom peb yuav tsum hnov qab yuav tsum zam txim. Tus niam tsev no thiaj hais rau kuv hais tias, xib hwb, qhov nyuag txhaum ntawd ces ua li no. Kuv tias piav ceev ceev mas ua nqe ntawm caj pas tuaj lawm thaum txog qhov no. Nws thiaj tias tsis ntev tag lawm no wb sau ntawv mus rau Nplog teb, wb mus sau ntawv mus ces wb cov kwv tij nyob rau tim Vias Cas nyob rau Lav Tsib Caug Ob nyob rau pog Phoos Xab Vam lawv thiaj li register tau ob pob yeeb tuaj rau wb muag nyob Amelikas teb no mas ib pob mas yam tsis tau twb tau 30,000 dollar mus rau 50,000 dollar na xib hwb. Ces kuv ua Vajtswv tsaug kawg nkaus li, nyuam qhuav tsis ntev tag los lawm no, lawv rov qab xa ib nyuag pob tuaj ntxiv. Lawv xa ib pob tuaj ntxiv ces wb nyob lub tsev apartment xab saud ces zoo nkaus li Vajtswv pab thiab lauj. Ces lawv xa kiag pob yeeb tuaj txog ntua ces mailman hais kom kuv los xees ntawv no ces kuv tsis kam xees ntawv. Ces mailman tawm plaws lawm ces kuv tawm kiag sab nrad na has cov lub fai FBI thiab pus liv mas lias khiau nram peb sab qhov rooj tod ti rau nram ub thiab 5 nas this xwb lub nyooj kiv cua yuj kiag saum peb tsev plaub tsib lwm li na. Mas kuv thiaj li saib zoj ob ntshe yog yeeb xwb lauj, kuv thiaj maj mam tsav los fais raws lawv qab mas lawv sib tham ntsoog qees nram post office tham txog tej ntawd li. Kuv hais tias tam sim no puas tshuav yeeb nyob hauv nej tsev lawm? Tshuav me me thiab mas xib hwb. Kuv tias ua cas tseem tseg me me thiab tseg ua tshuaj. Kuv tias yog kev ntseeg loj ces muab yeeb pov tseg kom tas ne, yog kev ntseeg me no khaws me ntsis tseg cia ua tshuaj xwb. Kuv tias nej cov nyiaj muag yeeb ne tshuav ntau los tsawg? Tshuav ntau heev xib fwb. Xyov li lauj, wb muag yeeb mas tau nyiaj ntau kawg nkaus, yuav cov lub fais Toyota van tshiab tam sim no mus mus cash kiag xwb ntag. Tiam sis tsis to taub li, wb tsav lub fais txog saum freeway, luag tej lub fais mus zoo zoo wb lub cia li ntxeev ciaj khwb rwg saud, lub fais puas tas li na. Xyov li lauj xib fwb lauj, kuv tias nej txhaum loj zoo lawm los mas. Tshuav nyiaj npaum li cas? Tshuav ntau heev li xib hwb. Kev ntseeg loj muab hlawv pov tseg kom tas na, khuv xim thiab ne xib hwb, ntau tsawv ne. Yog li ces ua zoo koj mus siv, txhob coj mus ua Vajtswv hauj lwm thiab cov nyuag nyiaj ko, tsam tsim kev kub ntxhov rau peb pawg ntseeg thiab. Yog zoo pub rau lwm tus los pub, zoo ua lwm yam los ua, txhob muab ua ntxiv lawm es hnub no Vajtswv yuav foom koob hmoov rau neb, tos neb cov me nyuam, tos neb nyuag tub tuag lawm, tos nws hlob muaj ntsis ruam thiab, tos rau qhov neb tsis tau lub neej zoo thiab neb tsuas pom muaj mob muaj nkeeg los vim neb zais tej kev txhaum tseg cia rau neb lub neej, es neb thiaj li tau tej teeb meem zoo li ntawd. Neb cia li muab tej ko pov tseg tas, txhob nrog cov kwv tij quav yeeb nyob ua ke lawm, neb cia li tawm hauv lub moos ko khiav mus nyob lwm lub lav xwb xwb li, neb thiaj tau koob hmoov ntawm Vajtswv ntuj na. Nkawd thiaj li ua raws li kuv hais thiab tom qab nkawd thiaj li tawm kiag lub moos ntawd khiav mus nyob lwm thaj tsam, thiab tom qab no kuv thiaj rov qab mus ntsib nkawd, nkawd tus me nyuam mob mob ntawd loj hlob rov qab tuaj lawm. Tsis tas li ntawd xwb nkawd tseem ua rov qab ua Vajtswv hauj lwm zoo tib yam nkaus li qub. Yog vim zoo li no peb tsis muab tej kev txhaum tua kom pov tseg tiag tiag, peb yuav tuag vim tej kev txhaum peb ua, Vajtswv yuav tsis foom koob hmoov rau peb ib sim neej li. Vajtswv txoj lus nyob rau ntawm Phau Paj Lug tshooj 25 nqe 9 qhia tias yog peb tsis ua raws li Vajtswv tej kev cai, Vajtswv yuav rhuav tsis mloog peb tej lus thov ib sim neej li. Cov tub cov ntxhais mloog zoo zoo. Tsis ntev tas lawm no muaj ib tug ntxhais hu long distance tuaj nrog kuv tham thaum tav su. Kuv tias koj yog leej twg na? Nws tias kuv nyob qhov no, kuv hu li no, nyob lub lav no tuaj. Kuv tias me ntxhais, koj ua hauj lwm thiab los tsis ua? Tsis tau ua, tseem kawm ntawv xwb. Kuv tias cas muaj nyiaj hu long distance tuaj ua ntej? Nyiag hu tom kuv peb taj tuaj xwb xib hwb. Txhob tham no nrov rau kuv niam lawv txawm paj ntaub nraum zoov hnov thiab, wb tham yau me ntsis. Kuv tias muaj teeb meem dab tsi no kuv tham seb. Nws tias xib fwb, kuv qhia pub rau koj paub tias kuv nyuaj siab dhau lawm, ntshe kuv yuav tuag. Kuv tias ua cas thiaj xav tuag mas nyob teb chaws no tseem zoo thiab los sav, koj muaj tsawg xyoo? Es tias kuv muaj 15 xyoo xwb xib hwb, ntshe kuv yuav tuag ho. Kuv tias ruam tas mas koj yuav tuag dab tsi, piav seb vim li cas thiaj yuav tuag. Nws thiaj tias xib fwb, kuv muaj me nyuam tsaub tau rau lub hlis lawm no. Nej cov hluas tsis paub me nyuam tsaub, nyob nyob yus lub niag plab cia li loj zus loj zus na. Yus tsis tau yuav txiv na, tsis tau marry tiam sis lub plab cia li txiv txiv loj loj na. Yog li ntawd nws thiaj hais rau kuv tias xib fwb lauj, nyuaj siab kawg nkaus li, kuv muaj me nyuam tsaub tau rau lub hlis lawm. Kuv tias me ntxhais, cas yuav tsis tsim txiaj. Koj nyuam qhuav 15 xyoos niam thiab txiv mob yug tau koj los mob siab rau koj tag mus no ces koj yuav tsis tsim txiaj li. Xyov li tias xib hwb tsis paub li. Kuv tias koj mas yog kuv nyob ze ntawm koj mas mag kuv ib tawg ncuav tib mag ncaws taw los koj. Yus xib fwb los ntshe yuav xa ib nyuag tawg ncuav ua nws quaj laus nkoos los tsis paub thiab lauj. Ua cas kuv yuav pab koj niam thiab koj txiv khib mob siab rau koj tag mus no, yuav tsis tsim txiaj, 15 xyoo xwb tiam sis muaj me nyuam tsaub lawm. Xyov li tias. Kuv tias koj puas tau qhia rau koj niam koj txiv paub? Tsis tau, yog kuv qhia ces kuv txiv muab kuv tua no xib hwb. Kuv txiv mas yeej niaj hnub cem tias kom txhob mus deev hluas nraug. Yog deev hnub twg muaj me nyuam tsaub kuv txiv yuav tua no ces ntshe kuv yuav tuag xwb xib hwb. Kuv tias cov zoo li koj koj nyiam zoo tuag lawm thiab mas me ntxhais, yog zoo li koj. Txij hnub no mus ces koj tau lub nyuag npe hu niag maum dev tsis tsim txiaj no lawm os koj. Tiam sis cov nyuag hluas nim no hais maum dev tsis tsim txiaj no mas lawv qhuas aub nyob Amelikas teb no twb yuav tsim txiaj kawg no na. Lawv tsis paub txog peb cov maum dev tsis tsim txiaj teb chaws tim ub li na. Ces nws tias, Xib hwb, yog ua cas kuv thiaj tau txiv yuav? Kuv tias, Cov neeg hluas nej koj tsis tau cov txiv zoo nraug li peb li lauj. Tsis khwv kiag li lawm na. Koj tias ib mus ua luag niam yau, ob coj koj nyuag kas koj mus thov ve phem tu siab tsawv tias ve phem xwb na. Peb ces yuav cov nyuag txiv laus laus tsis zoo nraug kiag xwb os. Ua ob nyuag suab tsis nyiam na xib hwb. Kawg li koj xwb koj na. Nws tias, Xib hwb, puas muaj lwm yam ua thiab? Kuv ua tias koj ces tas li xwb los zoo li ko, Vajtswv los tsis foom koob hmoov, koj los ntshe yuav tag kev cia siab tsis zoo ua neej. Kuv sim nws siab, kuv tias, Me ntxhais, ua cas koj tsis muab koj niag me nyuam hauv plab tua na? Nws tias, Xib hwb, kuv mus cuag hoo mom thaj mom hais tias yog kuv tua ces kuv yuav tuag no na xib hwb. Kuv tias, Tuag thiab los mas, yog li neeg dab tsi tsis tsim txiaj zoo li ko? Ces nws quaj ob nyuag suab ntxim ntxub tsawv thiab. Npaj no lauj, nws hais rau kuv tias, Xib hwb, yog ua cas kuv thiaj tau txiv yuav ne yog? Kuv tias, Kuv paub kawg, koj tua me nyuam txhaum kuv lam sim koj seb koj hlub koj tshaj koj hlub tus me nyuam los ua cas xwb. Vajtswv yeej kom peb txhob tua me nyuam ib sim neej li. Tiam sis koj 15 xyoos xwb koj twb tsis tau graduate high school koj yuav cas mus ua laj ua kam na me ntxhais? Es koj niam koj txiv paub hais tias koj muaj me nyuam tsaub li ko yuav mob lawv lub siab npaum li cas? Tam sim no koj lub plab puas tau su? Tias xib fwb yeej su tiam sis kuv sib sib zog zaum siv xwb mas kuv lub plab thiab tsis noj mov kiag kom plab txhob su kiag li. Ces cas tham ntau yam ntau tsav, yog kuv tias me ntxhais, qhov tseem ceeb, koj puas paub koj tus me nyuam nyob hauv lub plab ko leej txiv yog leej twg? Tsis paub thiab xib hwb, rau qhov muaj ob tug txiv na. Kuv tias me ntxhais, sim neej no luag tej muaj ib tug txiv xwb ces koj yuav muaj ob tug txiv na. Ces yuav txaus ntxub tag npaum no tiag lauj koj. Nws thiaj tias xib fwb, kuv tham tau ib nyuag tub Hmoob Lawb Dab tau peb lub xyoos ces wb ho nyuam qhuav sib tso tseg lawm ces thaum wb yuav sib broke up no ces nws chim siab heev ces wb cia li sib daj sib deev ua nkauj ua nraug. Ces kuv nco nws heev ces kuv txawm mus tham kiag ib nyuag tub hluas Hmoob tsev Lawb Dab tib lub as thiv ntawd thiab. Ces nyuag tub hluas Hmoob tsev Lawb Dab los puav leej nrog kuv ua nkauj ua nraug tib yam nkaus lub sij hawm ntawd ces tib lub xeem web tib lub xeem as thiv ntawd ces kuv thiaj tsis paub tias nws me nyuam no yog leej twg tus kuv thiaj tias muaj ob tug txiv no na xib hwb. Kuv tias, me ntxhais lauj, cov neeg tsis tsim txiaj zoo li ko ces ntshe yuav tu siab tag sim neej li lauj, cas koj yuav tsis tsim txiaj kiag li me ntxhais. Xyov li tiag xib hwb, tsis paub li. Tsuas hais tus nyuag ruam tsawv li no, nej cov nyuag ntxhais ruam tsawv tsis txhob mus thab me nyuam tub sim neej. Nej mas peb yug tau nej los yoov los tsaws peb twb xav muab yoov tua pov tseg tam sim na. Es tsis tsim txiaj mus kawm ntawv tsis rau siab kawm ntaub kawm ntawv, mus tshawj tsis mus tshawj, mloog xes li yog nkag hoob nab tas zog li peb cem ne. Mus kawm ntawv mus library tsis mus sab ntawd library ho mus tham hluas nraug tod xwb. Nrog hluas nraug Amelikas lawm rau ub rau no cov nyuag Hmoob los mus tej tus me ntxim ntxub tsawv peb mas xav nqa feem raws tej qab kawg tiam sis mus tsis tau xwb na. Tsim txiaj tiag tiag lauj. Tsis yog ua mus ua los tsis tau kawm ntaub kawm ntawv, niam txiv xa mus yuav khaub ncaws rau hnav, tej tus me zoo nkauj tsawv li nej ko mus tw txhuab tsawv tom tsev kawm ntawv. Nej hnub pub mov rau nej noj nej tawg loj hlob li ko tsis tsim txiaj os. Hla nab khoom twb yuav poob ntej ob peb zaug tsis paub os nej cov no. Es xa tuaj txog teb chaws no es muaj plhus tsawv, niam txiv hais tsis mloog, hais lus teb tom caj pas tuaj ntau xwb, tsis tsim txiaj li. Kom txiav plaub hau zoo los txiav tus me ntxim ntxub xwb, tus me qias neeg tsawv xwb. Kom hnav khaub ncaws zoo los tsis hnav khaub ncaws zoo li, ua tus me ntxim ntxub tsawv, ua qhov nyuag phem phem no ces cov qhuas tias haib kawg, qhov zoo no tias tsis popular, tsis yog new style, ua tus me ntxim ntxub tsawv. Nej mas nej nyiam cov nyuag neeg haus luam yeeb quav, luam yeeb tsis quav npias xwb mas nej qhuas tias keej kawg. Tej tus txiav plaub hau zoo nkaus cov nyuag pheej cov nyuag laib ntxim ntxub ntawd mas nej qhuas tias ntawd mas thiaj haib. Tej tus zoo nraug ntxiag li peb cov kev txwj laus xib fwb no mas nej tias ruam dhau hwv thiab yog old style xwb. Cov nyuag neeg zoo li ko tsis tsim txiaj lawm, hnub yuav mus ua laib tsis tsim txiaj kawg, mus nyob hauv tsev rau txim thiab tsis tsim txiaj kiag li xwb. Niam txiv zoo na, niam thiab txiv zoo nraug zoo nkauj, peb laus peb tsis zoo nkauj tsis zoo nraug los hnav kom phem laib tsis. Es yus pom yus txiv, yus txiv ib tug neeg tsim txiaj yus ua tus neeg xuab li ko. Tsis tsim txiaj ua dab tsi los ua tsis tsim txiaj, mus tsis rau siab kawm ntaub kawm ntawv, tsuas mus luag nyuj nyav qw tsheej zag raws tsheej pab mus khub, tsis mus raws pab tsim txiaj, mus raws tsheej pab luag nyuj nyav qw tsheej tsaug. Noj nkam rau ub rau no, ua tus me muaj plhus tsis paub karate li, nws yos tes yos taw rau Amelikas saib rau ub rau no tej. Ua tus ntxim ntxub kawg nkaus, tsav lawv fais tej nyuag qub tsawv tiv cav ib pliag mam nrov los yav tsuj roj tsheej zag ua ntxim ntxub tsawv thiab. Yus ua cas ua neeg nyob hauv ntiaj teb zoo li no? Yam zoo yus tsis kawm las, yus pom tej tus neeg zoo, yus pom tej tus neeg tsim txiaj yus tsis xyaum li luag. Yus mus saib tej nyuag superstar nyob hauv movie, tej tus nyuag qias neeg tsawv li hauv, es yus cav mus ua li lawv zaj, yuav cov khaub ncaws li lawv hnav, txiav plaub hau zoo li lawv, ntsis plaub hau zoo li lawv, hnav khaub ncaws zoo li lawv, es yus xav tias yus popular, yus zoo li ko lawm lam mus yuav ua superstar ib sim neej li na. Yog peb cov ntseeg tsis yuav ces tas li xwb las koj na. Niam txiv tsis hlub koj thiab tsis tsim txiaj ces tas li tsis zoo dab tsi na. Yog li nej cov ntxhais tsim txiaj, nej loj hlob tuaj tsis txhob mus ua neeg tsis tsim txiaj, yus tsis txhob mus thab hluas nraug. Yus loj hlob li cas niam txiv tsim txiaj tsis tsim txiaj zoo li cas los xij peem, yus yuav tsum xyaum ua ib tug neeg nquag ua noj ua haus tsim txiaj, tu vaj tu tsev, niam thiab txiv qhia dab tsi xyaum ua. Ua ib tug neeg tsim txiaj zoo, tsis muaj hluas nraug tham yus los maj mam rau siab kawm ntawv kom tsim txiaj tuaj mus, tsis txhob 13 14 xyoo tam sim muaj hluas nraug lawm. Tham thaum lawv xav mas tham tsheej xuab moos, luag hu tuaj mas tsuas pom busy tas zog xwb xwb. Yog niam thiab txiv txhob hais ntau xwb os, hais ntau mas tseem tub qaug koj thiab, tseem against koj tus loj thiab. Tseem cav hais tias kuv muaj qhov right yuav tham na niam, tseem tham ub tham no, tseem yuav mus toj telephone line thiab ob ntxiv thiab. Ntim ntxub kawg nkaus, noj mov mas noj loj xuv nkaus, tub nkeeg kawg tsis tu ub tu no li. Tub nkeeg sawv lig, mus hoob nab ntev, plaub hau poob tsis khaws, tso zis hoob nab txeej tag tsis ntxuav, hnav cev tshiab xav noj qhov